Pernah dengar suara ngorok lucu dari kucing kamu pas tidur? Itu bukan lagi mimpi buruk, Sobs. Itu namanya purring. Dan ternyata itu tanda mereka lagi bahagia dan nyaman banget. Tapi bukan cuma senang aja loh. Kucing juga bisa purring waktu lagi stres atau sakit, kayak cara mereka nenangin diri sendiri. Jadi, kalau kucing kamu ngorok terus, perhatiin juga sikap dan energinya, ya. Kucing itu misterius, tapi gemesin banget. Follow biar nggak ketinggalan fakta-fakta unik lainnya di Serba Fauna.